Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Natalie. Manipod Bagulin La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. 5 atawan ti relasyon mi kini Jomer. Sakbay ang nagkalaysa kami. Kunak no amukon ti kinatao na, gaputa na bayagmat ti relasyon mi. Sakbay kami ang nagkalaysa. Ngam nagkamali ak gayam. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Natalie. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kumusta kayo ni ti asawam, friend? Nasayaat kami mat friend. Apay ana sa ludsud mo? Ngamin. Anya? Sigurado ka kadi nga amumon nila kay mo, friend? Wan 5 atawan nga agnobyo kan agnobya kami, sakbay ang nagkalaysa kami. Kasano nga ino at dagay saan mo nga amo, may papankan kwa na? Anya ka matan friend. Amok unay ni Jomer. Pati ex-girlfriend na, amok. Tanais istorya na kanya. Kasta ka di? Nga maguray ka man, apay ka di akasta ti tono ti panagsasaom, ha? Ada ka di kayat mo nga ibaga? Kuang amin, friend. Nakitak ni Jomar itay. Kat? At damat sa balya kadwana. Uy, saan mo kumapanunutan at dadaalak ti relasyon nyo, friend? Ibagbagak lang ka, no anyaman tinakitak. Mga no kabsat, wano kasinsin na dayjay, friend. Ka-close na ngamin dagiti kakabsat kan kakasinsin na babae. Ay, friend, di order kun Agur urayan ni Ben ije balay. Agistoryatan tumanan. Wen, sige. Mabit lang. Taikang ka. Apay nga itakala ang Jomer. Napnapanam? At napatag na si Kasok, bagat? 11:00 iti rabii. Anya kumati asikasumit ikastoy nga oras. Di ka nagdamag pa Ni ngay Ben. Nakaturugan ati anak ta. Halang arod. Maturog tamatan. Itaman pa'y adi na dinamag noon niya tilinutok amasida. Hape akit kita nagmatlatan. Ay, awan. Adala ang nalagip ko. Sige. Umuna ako ni Tisileta. Kaya't kung tagin na. Amangan mat no addan babae ti asawa. Kasano laang nga napudno jay ko na ni Tommy kanyak. Nga adda nakita na babae akadwa ti asawak, itay agsapa. Nasapa ka mo't nagdigos lakay? At ang amin papanag, bakit? Saan pa'y anak hariin di anak ta? Biro ka na kantumanan. Ipakaawat mo latan kan kuan Ngamin, masapa kita. Mangan ka pa'y nga rod Adapay na bati asidaan idirabi Impapudot kon. Sige man nga rod, bakit? Kat, anya nga oras manan ang makaawid ka. Numabalin, saan ka kumaamarabyan unay? Ay, diyak masigurado. Nonya nga oras ang agawid. Itext kan tulatan. Wan gayam lakay? Sino di kadwam a babae idi kalman? Babae? Wan, ada nakakita kada kayo. Ni Jackie day jay. Sino a Jackie? Agseselos ka? Ay, saan? Apay ko mga agselosak. Kaya't ko laang amaamuan no asino day jay. Kaadalak laang idi day jay iti high school. Bakit? Awan tirumba nga pagdanagam. Tas si kalaang tay ayatek. Apay akasta ti lang friend. Ni Jomer ka di manin ti makagapo? Friend, classmate na kanungot dyan nakitam akadwa na idi kalman. Kas jay ti ka close da? Anyat kayat mo asawan? Kaslamet nga min adda relasyon da, friend.
Natalie, nasken na paliiwam nila kay mo. Amang ano addan milagro nga aramiden na. Ala, sapay la ko matasaan apod no dayta. Paliiwam, friend. Panag ko nam, friend. Maaramid nga ta ni Jomer tikas day kanya. Diyan ka mo. Narigat nga minti agsasao. Nang runa, nuawan mat pamanagnek, friend. Dayta nga rod kat, friend. Ah, adda na panunot ko, friend. Kita man ti Facebook na. Bueno, kita no asino dagiti ka-text na. Ama ano ibaga naman aman nakibiyangak, friend. Ay na, friend. Agasawa kayon. Ket no awan ilimlimad na ken ka, awan ti rason, tapno panunutan na aman nakibiyang ka. Nakaturugan ti asawak. Alaag ti cellphone na. Ket kitaot no asino ti kachat na, ken katetext na. Ni, adamat password nan. Itaman pa nga ni ka na ti password. Amangan no ti anniversary mi ti password na. Ipadas ko. Ni, wrong password ko na naman. Amangan no ti birthday na. Ipadas ko. Aday ta, nalukat ako na. Kita ak man ti messenger na. Jackie. Ni, apay akachat na dahi a babae. Kan, apay ang nagadumot ti insend na aladawan na. Amahan na damot na relasyon da adwa. Ni, bakit? Apay igamam dito cellphone ko. Kwa, nakiteksak la ang lakay. Oh, adoy, nalpasan. Pasensya kan no sa anak ang nagpakadakan ka. Nakaturog kamat ngaminan. Sana parikot dito, bakit? Oh, hanya ngay, nalpas ka din. Wan, lakay. Rumor ka de, bakit? Wan, ada na patag apapanak. Si kapay laang ti makaamoy ti anak ta. Anya? Papanam ka di manan. May salaang nga aldaw daytoy lakay. Tatang, di na ka di kayat akaduan dito'y balay. Makitam dayta. Mailiwon ti anak taken ka. Kanayon ka ngamin nga awan. Tatang? Lala. Siya kung ti makamoy ta anak ta. Basta saan kang pakpakarabi, ha? Wan, saan ka kadya madanagan? Agawi da kadagos. Okay. Anak, mangan kayon ton ka ni tatang mo yung ton madamdamawan. Ada si daan ijay lamisaan. Una nang. Sige, inakon. Tapno makaawi da kadagos. Hi, Jackie. Ay na di order ka. Natalie? Ada ka di kasi narak mo? Ngamin, kaslada sapsapulam. Kwa? No asino man day jay, pasensyakan, ngam saan ang makaumay. Amumot asyak ti asawa ni Jomer. Saan ka di? Ha? Sige, mapana. Mabalin ka di agsarita tapay. Maipapanitian niya. Amok nga ex na kati asawa. Kat agkita kayo kumaita. Saan ka di? Kasano nga among? Binasak dagiti chat mo kan kuana. Jackie, agpakpakaasi akken ka. Sardangam ti asawa. Di mo ko madadaulan ti pamilyami. Yes, sir. Apay asyak ti pangibagaam iti dayta, Natalie. Madanagan ka? Nga amangad no agawak ni Jomer kan ka? Napintas ka, Jackie. Amok nga adupay alalaki ti agdaton kan ka. Kasano nga'y? No nila ang Jomer ti kayat ko. Nagkalay sa kamin ka ni Jomer. Iso nga adaywam ti asawa. Oh, apay ngagsangsangit ka. Nagapuham. Friend, Oh, anya? ada babae ni Jomer. Ay, no kasta. Pudno ti atap ko. A babae na ti kadwana, idi nakitak ida. Uwan, friend. Kat, anya tinapasamak. Ag sinarak na kumain di restaurant. Ngam siyak tinapan.
Ada ijay ti babae ni Jomer. Nagpakpakaasi akan ko ana. Ano mabalin kat di nadadaanan ti pamilyami. Ngam saan adim ngagkanyak. Isupay tinatagsit. Apay ngamin anak isinara kakankwana. Ni Jomer nga asawam ti kasaritam. Saan ati babae na? Tanupod no nga ay ayatan na kati asawam. Liklikan na dagiti banag ang makadadaal iti pamilyayo. Friend, diya ko na mo na anya ti aramidak. Patib ka rin ti pakinakam mo, friend. Panunutam ti anak yo. Kasaritam ti asawam. Ket no di na kayat ti agbaliw. Nasaysaya at no panawan nyo pailaan. Bareng makaamiris. Jomer, Apay ka di? asino ni Jackie itibiyag mo? Ha? Kaadalak lang ni Jackie. Ulbod, nabasak dagiti chat yu. Nag-sweet kayo pa'y. Anya? Pakawanan na kuma. Saan na maulit day jay? Nagsakit dayto nga inaramid mo, Jomer. Isong agawid kami pa'y lang kaniben iti ayan dananang. Di mo kumaaramidin day ta. Di mo yadayo kanyak ti anak ko. Napanunot mo kumaday ta. Sakbay ang nagaramid ka iti pakadadaalan ti relasyon ta. Please, ikan na kumapa iti may sagundaway ko. Ikarik, agbalbaliw akon. Masyan ka kumamit kanyak. Kinjak ka bailan amaya dayo ti anak ko kanyak. Agpaiso ka di day ta nga ibagbagam. When, adto iti cellphone ko. Saan ako niya garamat iti cellphone? Idulin mo daytan. Saan ang masapol nga alaag day ta cellphone mo? Tanupod no ang napatag kami kan ka. Sika amismo ti mangliklik iti sulisog. No kasta nga rod, saan kayo na pumanaw pa'y? Sige. Ikan kapay iti may sa agundaway. Sapay la kumata saan mo nga ulitan pa'y. Ikarik, bakit? Saanin ang maulit pa'y? Siguraduam laan. Tano saan? Saan akong nga agdwa-dwa amang ibatikan ka. Friend, gumatahak man iti asukar, tinapay kan kape. Mabitlaeng. Aha. Oh, ato iti bayad ko, friend. Ket, kumusta kayon kini Jomar? Kinasaritam. One friend. Nagkarimat. Adinan ulitan ti inaramid na. O di nasayaat. Kuna na nga alaot ti cellphone na. Ngam saan ko nga inala, friend. Nalagip ko nga minja imbagam kanyak. Ano pudno nga ipatpatag na kami. Liklikan nanday dya babae. Nasayaat no kasta. Ket sapay la kumatagbalbaliwan ni Jomer. Wan nga rod, friend. Sapay la ko ma. O sige ha, mapana ko man. Taur-urayan nanday ti ginatang ko. Okay. To'y bariyam gayam. Nalipatan tamat ten. Lakay, umay kan. Agkape tayon. Kumayan. Ni Ben ngay. Ada iti silid na. Aramidan na kanupay di homework na. O sige, agkape ta nga rodan. Ay, wan gayam. Ada ka di pa panam ita. Uwan bakit? Inawagan na ngamin ti boss ko, kat naskin ka no amasapaak. Di ka madanagan bakit? Awanan ti sabaling aramidak. Marabyan ka kadi? Diyak ka mo bakit? Dependen to no malpasadagos ter aramidan me. Agteksak tulat tagan kan. Okay. Oh, di mo liplipatan to'y balon mo, Oh, nasaya at matanasapa ka anak kaawid lakay. Nagluto ak iti paborito masidaan. Agyamanak no kasta bakit? Nag-shower ka lang Kalpasan na mga anak ton. O, sige. Ay. Sino di mauawag ka ni Jomer?
New number, mat. Ay, amangan no tipos na. Song batak, taamangan no adda na patag na ibagana. Hello, babe. Agyaman tayong tulod na kitay, ha? Imbagagayam ni sir, masapa ka kano inton bigat. Nalipatan na nga imbagakan ka. I love you. Jackie? Oh, Natalie. Si kagayam na ita. Ayan ni Jomer. Mabalin na kasarita. Talaga nagpuskol tarupam anya. Relax, Natalie. Pagyamanang pay, takanayon nga agawid ni Jomer dita. Taamangan no syakton ti mangyayawid kan kuana. Awanan kay tibain. Saan ka di pa'y analawag ti amin kan ka, Natalie? Aywan gayam, imbaga ka din ni Jomer nagkuyog kami itay. Panagkunag kat saan pa'y. Agpadpada kayo nga awanan itibain. Natalie, asino timawag? Asino pa'y kuma? Tinalaig akabit mo Oh. Punak man no linikli ka munday dya babae. Natalie, agpalawag. Saanan? Jakon kaya't amangag ti palawag mo. Nauma akon iti aramid mo! Nakaimpaki akon anak. Umay kan, mapantapay lang iti ayan dalolam. Ha? Panawan ta ka din ni tatang, nanang? Saan? Kaya't nakakanula ang amakita ni Lolam. Saan abale? Agsublitan tumutla ang ditoy. Ala, umuna kan ijarwar. Urayan na kun ijay. Natalie, pangasim. Di mo aramidin ti kastoy. Agragsak kayon iti kabit mo. Awanon tilapad kada kayo. Diyak kabailan na awan kayo. Saan abale Tadamot ti kabit mo saan ka di? Nagragsak kayon tupay adwa. Apay paylaang nga ipilit mi ti bagimikan ka. Natalie, please. Inikan kay ti may sa agundaway. Ngam sinayang mo, Jomer. Pangasim ko, ma. Nauma akon. Diyak kaya't adumtang ti aldaw. Ama di presak gapulaang kan ka. Iso na saysaya at ngagsina talaangan. Ay na anak ko, imbag ta nakapasyar kayo. Dito'y kami ngagnaad, nanang. Ha? Itian niya aga po. Kasano nga di asawam? Adda kabit ni Jomer, nanang. Anya? Pudno tinanggagyo. Ha? Kunak no din an ulitan. Inikak iti may sapay agundaway. Ngam inulit naman ang tinaramid na. Ay, no kastamot lang ti aramid na. Mayat ti desisyon mo. Nga agawid kayo pailaang ditoy. Narigat, no day tati pakaalam iti sakit mo. Wan nga rod, nanang. Ala anak ko, saan kuma akumpormi ti pampanunutam. Patib karam kit di ti pakinakam mo. Panunutam kit di ti anak mo. Isulaangan ti pangibukbukam iti panawan mo. Adda bisita, anak ko. Ha? Natalie, Anya ter aramidam ditoy. umayag agkid daw iti pambakawan mo. Ken, umay kayo sukunanan. Agawid tayon. Nakapagdesisyon akon, Jomer. Huh. Dito'y kami pailaang nga agnaad iti anak ta. Nanang, pagawidan yon day taat tao. Diyak kaya't amakita ti panagrup-rupa na. Pasensya kan, Jomer. Noan niya man ti desisyon ti anak ko. Respetuam ko ma. Dumtang tumutla siguro ti panawan ang mapakawan na ka. Ngam saan pa'y nga ita. Tinapatag, ipanagnak mo ti panagbalbaliw mo. Iti kasta, maay ayo, kat barang agsublikan ka, barok. Sapay lakuma, tadi mon sublian ti made nga aramid mo. Aging gaita, adda kami latta iti anak ko dito'y ayan dananang.
Kanayon a bumisita ni Jomer, ngam kasladyakon kayat ti makisinubyan ken kuana. Taam ka nga mga nuulitan namanen ti agbabae. To'y pagayam mo, Natalie. Pagayam Natalie, agyaman nakiting ka panang ipatulod iti pakasaritaam. Natural masaktan ka, gapo ta nagbabae ti asawam. Ket ala, ipagpagapo may iti binangon nyo a pamilya. Ikamanan iti sabali agundaway ti asawam. Tabaren saan nan nga ulitan ti naramid na. Angam kit di, adda amin kan ka, apangetten. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Natalie, manipod Bagulin La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Michael Logitan. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.